no lascialo lì steve e ciuspe togli il bello si se non ci fa niente non fa più nessuno quello che ha già tolto lui non è più da tagliare l'ha già tolto seve l'ultima volta quello lì in piedi è rotto via tu l'ultima volta quello lì ma spaccalo il contrario spampi che viene via non sta neanche a segarlo a lui glielo dici anche se vai alto ma che la fai se vai su qua la fai a chiuderla un po fatica ma ce la fai mettiti qua che così non va giù e fa la furba per forza mettiti di qua simone dai simo si è messo davanti a porta bravo il figlio forse è meglio fare la furba oh ma che tu sei andato a fare la furba Pietro perché sei andato lì per la furba ma che arrivi lì per la furba Pietro perché sei andato lì mi ha pulito di qua figlio che poi vieni giù forse ma che arriva il francesco vai giù drissi guarda se mica fai la curva mi sa che è meglio che fai la curva perché almeno vai giù piano perché se vai giù di qua vai giù 100 all'ora fai la curva fai saltare il culo dietro come sei capace te dai salta salta oh oh bravo sei riprendendo certo poi glielo faccio vedere la curva te no dritto non è brutto prende questo questa prende dai ti teniamo mica noi dai no no ah non si può passare lo tengo lo tengo va va là prende sei bagnato fai il giro sei bagnato arrivi giù in valle subito sei bagnato fai il giro sei bagnato di qua io non salgo e non scendo non ne potevo più non ho dormito stanotte per quel legno io l'ho messo qua perché ho corciato era così giusto è bella la curva da fare anche perché se l'allarghi tanto adesso provo cazzo devo provare a allargarla tutta a vedere se riesco non è stato in vita l'allarghi tanto l'ha buttata dal burro bastardo quello grande è stato che volare quindi dove vai curva o dritto non ti filmo eh sì eh se vai dritto ascolta ma però potete un po' più larga è figa proprio che è un po' più che è un po' più ma che stile spiega a me che piace a me che piace a me non le poteva più eh io l'ho accorciato e lui l'ha tagliato è uscito solo per quello andiamo dietro un pezzettino bravo ho tagliato apposta ho portato là e adesso glielo rimettiamo dentro uno più grosso e basta bevo miglietro